Dikon bo ta skirbi na hulandes si tin palabra na papiamentu pa esei? Bo tin rason. Mi lo skirbi mas na papiamentu. Esei ta e úniko manera di konserbá nos idioma. Tur mainta les un tiki, dal un koffie, laf, nada di hasi. Esei ta pasobra bo ta laf, Ivan. Wow, masha danki. Afortunadamente Telaruba a krea nos mainta pa hendenan laf manera bo. Ah, bo ke men esun di entre nuebe ora i diesnor di mainta, esei bo ke men? Korektamente, i si bo lanta laf bo por wak riba YouTube tambe. Anto awor mi maintanan no ta laf mas. Depende. Si ainda bo ta laf, bo tin un problema, bo tin ku yama 911. Nos mainta. Entretené, eduká i informá. Bon nochi televidente, bon bini. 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 A continuacion, Telenoticia. Bibo for di studionan di Tele Aruba na Pos Chikito. Un felis anochi televidente, bon bini na Telenoticia, awe ta djaweps 16 di april. Ami ta Andrew Vrolijk. Un felis anochi, ami ta Angie Derks y nos ta pasa mesora pa nos titularan di awe. Den Telenoticia awe, apesar di retonan ku a presenta den e añanan ku a pasa, AZV a konosé un surplus. Pero, ta mirando ku e fondonan aki ta kabando pa motibu di mas gasto ku no a premirá. Demanda pa mas kuido a oumentá, spesialmente den sektor di adultonan mayor. Ademas, Gobierno di Aruba ta trahando preventivamente den varios sector di salubridad publico pa asina duna e poblacion un mihor calidad di cuido. Tambe e falta di donadornan ta pone presion riba reserva di sanger, mientras cu banco di sanger ta urgi comunidad pa contribui pa asina garantisa cuido medico continuo. Y den internacional, Camara Corporal di Agentenan Policial na Omaha a captura imagen di un señora cu un cuchou den su man cla pa ataca un mucha cu tabata sinta den un garoshi di supermarket. E mucha a keda cu un corta na su cara y polis a mata e sospechoso. Y nos ta cuminsa mesora cu e prome informe. Den e vodcast Dede Riba Pulso, caminda a repasa e prome aña di gobernacion di Gabinete avp Futuro, a discuti e tema di salubridad publico cu ta un dje carteranan di Minister Mervin Wyatt-Ras. Den e cápsula informativo cu a presenta, director di AZV y SVB, Edwin Jacobs, ta duna un bista di e peso riba e fondonan di AZV mirando cu a pasa door di momentonan dificil manera Covid, como tambe e embehecimento di Aruba su poblacion cu a crece considerablemente den ultimo añanan. Edwin, con e situacion awendia ta di AZV? Financieramente e fondo di AZV ta un fondo hopi stabil. Nos a cera aña pasa atrobe cu un surplus. Nos ta mira cu despues di pandemia ora economia a recupera. E BAZV ku ta karga un parti di e entradanan di AZV a oumentá konsiderablemente, un parsialmente na motibu di introdukshon di BAZV na frontera. E último kuatro añanan nos tin un surplus, ku ta mustra ku aña aki tambe lo tin un surplus. Pero si na kaminda nos ta mirando ya kaba ku e surplusnan aki ta bai ta den défisit pasobra e kantidat di asegurado òf e demanda di kuido ta bai sigui oumentá e próksimo añanan akinan, prinsipalmente impulsá pa envehesimentu di nos poblashon i tambe pa malesnan króniko. Awor esei ta trese tambe kunele ku nos por konta ku e próksimo dies, binti aña ku nos lo tin un seguro general? Nos proyekshonnan a largo plaso, ku bisa na 2022, 23 nos ta desaroyá un modelo ku ta yuda nos proyektá e gastunan i entradanan pa futuro. Nos por bisa ku pa e próksimo 10 añanan e fondo tin lo tin sufisiente pa pa kubri su gastunan. Awor, naturalmente, pa gastu i entrada bo tin ku manehá. Pues konstantemente bo tin ku monitor e situashon i ahustá unda mester ahustá pa mantené e pagabel den tempu. Pues si nos keda manehá esei, nos nos por tin un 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 seguro ku ta bai kumpli ku komunidat e próksimo 15, 20 añanan. Nos por bisa ku AZV lo por amplia den su servisionan ke ta duna su aseguradonan òf nèt lo kontrario, mester kòrta di algun servisio? No, na momento akinan no tin nesesidat pa kòrta den derechonan pa hasi e pakete di seguro ménos. Amplia lo por amplia. Ampliamentu ta bin tin biaha di mes tambe. Awor ke nos ta opservando e introdukshon òf e strukturashon di e kuido di obesitas ku ta na kaminda. Nos mira ku mundialmente tin diferente remedinan ku a bin ariba merkado i tin diferente intervenshonnan ku ta wòrdu kuminsá aseptá pa wòrdu involukrá den den pakete. Esei ta algu ku nos ta premirá ku ta bai bin den futuro ku nos tin ku tuma. Pero asina bo tin diferente otro téknika i teknologianan ku ta bin aserka. Último a amplia e pakete ku ku logopedistanan. Pues tin espasio, pero naturalmente a no ta na a nos komo órgano ehekutivo di AZV pa amplia pakete, ta un pakete ku tin ku wòrdu ampliá dor di gobièrnu huntu ku Parlamento di Aruba. AZV tin su retonan ku nan? Sigur. E reto mas grandi ku nos tin awor akinan komo AZV ta pa nos por sostené e sektor di kuido pa tin e kapasidat sufisiente pa atendé nos aseguradonan. Nos tin den diferente spesialisashonnan, tin listanan di espera ku nos kier mira nan baha. Nos tin e fondo tambe pa paga pa baha, solamente ku nos no ta hayando e spesialistanan ni den region ni na Oropa pa yuda nos den e proseso akinan. Pa lokual ku ta vergrijzing, esaki nos sa ku e próksimo añanan esaki lo bai konosé un oumento masha grandi mes di e inwonersnan di Aruba. Kon bosonan ta prepará pa esaki tambe den e sentido di e aseguradonan ku ta bai ta drentando e paketenan kinan di vergrijzing? Oke, ora kinan nos tin pa ku e demanda ku nos ta kresiendo, bo tin un e e enbehesementu. Nos a sera aña ku kasi 22.000 asegurado riba 65 aña. Pa e próksimo 10 añanan e ta bai ta oumentando na 35, 36 mil persona ariba 65 aña. Na mes momento nos nos a kuminsá prepará den den e pa ku e reto akinan dor di fortifikashon di e kuido di promé liña ku ta bo kuido di dòkter di kas, duna e dòkter di kas uno un kontrakt ku ta stimulá ke ta mira mas hende. Dos, nos a bin ku e POH somatiknan pa yuda e e dòkter di kas atendé e grupo akinan ku tin tambe un modulo di kuido di hende grandi, di adulto mayor i e POH GGZ. So nos ta trahando pa fortifiká e e e kuido di promé liña. Nos a yega, aña pasá nos a yega e meta ku nos a pone pa 2027 pa loke ta trata e kantidat di dòkter di kasnan ku nos ta deseá di tin. Nos tin ku bisa si ku nos tin un otro reto awor akinan, ku ta e e e reto ku a bin ku e e e fleksibilisashon pa duna permiso pa establesé establesé na Aruba. Nos ta expect ku esaki ta trese un adishonal 8000 asegurado nobo pa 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 Aruba. Anto einan nos tin un reto pa nos pais traha pa amplia e kantidat di dòkter di kas. Pasobra bo dòkter di kasnan ta keda hopi importante pasobra den nos sistema nan ta loke loke nos ta yama gatekeepers, poortwachters. Nan ta e promé liña, nan tin ku perkurá yuda bo lo mas tantu posibel pa solushoná problema den promé liña i no pasa nan pa e spesialisashon ku ta di dos liña ku ta hopi mas difísil tambe pa haya mas hende. Pero nos tin un reto einan, nos tin un reto pa yena e kuponan. di e estudio di Dòkter Kasunsina Imsa hunto ku Universidat di Amsterdam, ta retonan ku nos tin. Aña pasá òf ta dos aña pasá kaba nos a nos ta finansiando un reumatólogo ku anteriormente nos no tabata tin. Komo ke nos tin un reumatólogo, nos tin un hematólogo tambe segun mi ta e nòmber. Pues bo ta amplia tambe den den tipo di di spesialistanan i unda ku tin mester reenfuerso nos sa ku tin listanan di espera pa ku urologia, pa pa ku pa ku imagen MRI nos tin problema pa haya radiólogonan. Tin nos tin e retonan grandi einan. Nos tin retonan grandi, pero hunto ku sektor, hospital, IMSAN, nos ta, i respaldo tambe por sierto, nos ta trahando wak kon nos por keda hasi Aruba atraktivo pa trese e profeshonalnan, pa sera aliansanan tambe. So no ta tur ora kisas bo ta bai logra trese un un spesialista, pero bo por sera aliansa ku hospitalnan, ku por tin forma di di rotashon. Nos mester bira hopi kreativo pa nos keda percura pa nos tin un capacidad minimo necesario pa atende e demanda di cuido di e poblacion di Aruba. Y por ultimo, e vision di azv. Uno, nos mester percura pa cuido ta accesibel pa tur persona igual. Dos, cu e cuido ta di bon calidad. Tres, cu e cuido ta pagabel y eficiente y efectivo. Durante vodcast di Riba Pulso, Minister di Salubridad Publico, Asunto Social, Cuido di Adulto Mayor y Cuido pa Adiccion, Mervin Wyatt-Ras, ta indica cu Gobierno ta trece varios solucion pa loke ta trata problemanan grandi den nos comunidad manera obesidad, diabetes y cancer, pa nombra algun. Tambe riba e tópiko di adultonan mayor, e mandatario a indiká ku e motibu ku tin mas gastu riba kuido médiko ta ku e sifra di enbehesimentu a krese i esei ta trese mas komplikashonnan di salud ku ta pone un peso enorme riba azv. Gobièrnu ta koperando ku otro institushonnan pa asina traha preventivamente pa duna mas kuido posibel, inkluyendo mas supsidio na kasnan di kuido. Cual cu señor Jacobs ta trece padilanti ta e fortificacion di prome liña, no? Esey ta full den cuadro cu los maneho pa asina traha mas preventivo, de zorg cu tin e poortwachtersnan, e dokternan y tambe esnan cu ta yuda nan den nan praktijk, e praktijkondersteunersnan, nan rol ta hopi importante pa na momento cu un pashent tin ta diabetico of e tin un of otro complicacion, e tin presion halto, nan por yuda tambe tene esaki den un cierto margen cu e persona aki of e pashent no tin cu bay un specialista, no. Dus nan tin nan ta tene e pashent cerca e dokter di cas, dun'é e servicio, pasobra e dokter di cas tambe por y ta haci e maximo uzo di e potencial eynan pa asina e pashent haya e miho sosten. Y esey ta evita tambe cu bo tin e gastonan mas halto, pasobra ora bo manda un pashent specialista e gastonan ta hopi mas halto. Pa loke ta trata diabetes, diabetico, tambe nos tin un porcentahe basta halto di personanan cu tin cu ta diabetico. Mi tin un noticia positivo cu nos a logra conhuntamente cu TBO di Hulanda pa haya un subsidio pa asina fortifica E servisio ku ta wòrdu duná na IMSAM pa loke ta trata personanan diabétiko i lo ta bai tin personanan einan ku ta ubiká, dòkter tambe di HOH, di hospital, konhuntamente ku IMSAM, dus einan ta bai traha e ámbos institutonan aki ta bai traha huntu riba e tereno di e diabétische zorg pa asina prevení i duna un, nos ta yama e un anderhalf lijn zorg, dus un i mitá. Kuido pa asina prevení i evitá i yuda tambe na momento ku tin e bo ta bisa e malesa króniko aki hopi devastador tin biaha pa nos pueblo ku ta okashoná por ehèmpel otro komplikashonnan no amputashon e ta okashoná tambe ku hende mester bai tuma dialise problema ku kurason etsetera i si mi bai na lokual ta trata nos Adultonan mayor por ta pa schakel over riba esei. Por bisa ku nos adulto mayor antes ta bira grandi i nan no tin mester hopi di kuido médiko. Na e momento aki e nos tin un manera un dubbele vergrijzing den e sentido ku e. Tin e kantidat di nos hende grandinan riba edat di 60 aña pariba ta mas o ménos 27.2%. Sinembargo, ora ku nos hendenan bira grandi, nan ta bira grandi tambe ku malesanan króniko. Dus mas problemanan ku kurason, preshon haltu, diabétiko, i esei tambe ta kompliká e situashon. Tin Alzheimer tambe ku ta basta haltu bou di e poblashon di edat mas haltu. P'esei ta importante den nos maneho tambe pa un maneho preventivo. Stimulá moveshon, stimulá aktividat, partisipashon den diferente aktividat, hendenan stimulá ku personanan tambe di edat por sigui traha, no? Esaki tambe ta un reto pasobra ku na momento ku un persona yega 65 aña pariba, 90% òf entre 80 ku 90% no ta bai traha mas. I nos tambe a introdusí un maneho ku ta stimulá nos adultonan mayor ku despues di 65 aña pa nan sigui traha. Dus esunnan ku por, no? Nos komo gobièrnu a invertí hopi pa e aña ku a dus 2026 a oumentá e supsidio ku nos ta duna por ehèmpel na kas di kuido, na Saba por ehèmpel, pa asina por oumentá e kantidat di kamanan ku tin. I nos ta bezig awoki konhuntamente ku e Directie Ouderenzaken, ku ta un departamento ku a lanta par di aña pasá, nos ta bezig ku nan pa asina elevá e kalidat di kasnan di kuido privá. Mi sa si Xiomara sa dus ku tin vários di nos hende grandinan no por keda mas na kas i e ora nan tin ku biba den un di e kasnan di kuido i tin hopi krítika riba esaki. Dus asina ku nos a asumí e responsabilidat nos a reuní i nos a wak e kon nos por bai traha huntu riba esaki i tin diferente eksigensianan di kalidat ku a wòrdu poní riba papel dus ku ta a wòrdu presentá tambe na Konseho di Minister, a wòrdu aprobá i awor ta wòrdu implementá den e kasnan di kuido, no, pa nan por tin bijvoorbeeld zòrg ku e e unda ku e hende ta drumi tin e sufisiente espasio, ku e lugá ta higiéniko, ku e temperatura ta oké, ku e personanan ku ta wak pa e adulto mayor tambe tin tin hanskun, ta usa por ehèmpel un hangua pa un pashènt so i no pa diferente, ta hasi diferente, ta zòrg tambe ku e e bo ta bisa e adulto mayor ta move, ku e tin, dus eigentlik pa e tin un kalidat di bida mas haltu i esei ta importante ku awoki nos ta bezig ta hasi un nulmeting, pasobra bo tin mester sa tur e kas di kuido bo sa na ki nivel nan ta, anto ora ku nos tin esei dus nos a inisiá dia promé di mart I ora ku nos tin esei afgerond, e ora ta bai sostené e kasnan di kuido aki pa nan por kumpli ku e rekisitonan. Durante entrevista ku Kathleen Gomez Hernandez di hospital a informá ku djasabra awor 18 di aprel tin un open dag na HOH Academy i ta invitá tur studiante pa pasa i wak kiko di trabou por hasi na hospital. Ademas, el a agregá ku e meta ta pa hóbennan por papia ku profeshonalnan i hasi pregunta di biaha. Kathleen Gomez Hernandez ta elaborá mas. Nos ta invitá pueblo di Aruba kompleto. Spesifikamente mi ta haña e grupo di vijfde, zesde klas basisschool asta tin un benefisio na e evento aki, pero tambe hóbennan ku ta bai mavo, havo, APE, APB, ku ainda kisas no a disidí ki profeshon nan lo deseá di kumpli kuné den futuro, pa asina nan por bin pasa wak serka nos ki tipo di trabou bo por hasi den hospital. E no ta solamente un verpleegkundige òf un dòkter bo por bira pa bo por traha den hospital. Tin diferente trabou den atministrashon, tin trabounan den e funshon legal, tin trabou den funshonnan ekonómiko. E ta e ta tuma un pueblo kompleto pa run un hospital, anto esei ta algu ku nos kier promové pa nos hóbennan ta mas informá pa nan por hasi un choice pa nan futuro. E meta e meta di djasabra awo ta pa e hóbennan bini papia ku diferente profeshonalnan den área médiko i no médiko pa wak kiko e trabounan ku nan ta hasi ta enserá. Si nan ta interesá, nan por di biaha haña informashon di kiko ta e trayekto ku nan por sigui pa asina nan por sigui e kaminda di edukashon korekto pa yega na e meta ku nan lo por tini. Ke men nan ta haña sa si nan mester di hasi Si nan ta na mavo, ki pakèt por ehèmpel nan mester di eskohé? Ki pakèt nan por eskohé na havo nivou? Si havo solamente ta sufisiente pa bo hasi e opleiding akinan na Aruba òf kisas afó. Dus tur e informashon ei nan ta haña mirando ku e profeshonalnan ku ta bai ta presente ta hendenan ku ta hasi e trabou den hòspital. Djasabra nos ta invitá tur hende di nueb'or pa un'or pa bini, asina nos ta bai tin diferente booths kinan den HOH Academy i tambe for di a HOH Academy nos ta bai tin hendenan ku lo ta enkargá pa hiba gruponan di studiantenan na diferente departamento den hospital mes pa nan por wak tambe e departamento i haña mas splikashon di kiko ta e kuido médiko ku nan por bid eigenlijk na pashèntnan i tambe siña mas di e trabou i wak unda e trabou ta wòrdu hasi. E televidente ora nos bolbe parlamentario di Fraccion Futuro ta indica cu ta sumamente importante pa e jaarrekening di pais Aruba ta na ordo pa asina por mira e acumulacion di gastonan. Tambe Banco di Sanger cu un yamada. Mester mas donante di sanger. Nos ta bek aki rato keda cu nos. Ainda bo ta sintá ta wara pa servisio? Ban online! Ku Setar bo por regla tur kos digital! Ban online, fásil mes! Mi ta paga mi kuenta, fásil mes! Ban online, para mi ta para den rei mas! Mi servisionan di Setar reglá for di kas! Paga bo kuenta ku Pay.awe, paga online ku online banking, regla servisio ku Setar WhatsApp, regla mas kos na Setar Kiosk. Ey ruman, nunka mas mi ta para den rei. Ban online bèk! Ban online, fásil mes! Mi ta paga mi kuenta, fásil mes! Setar. Pa miles di aña nos a keda evolushoná. 20 aña pasá e evolushon a mira un kambio. Aruba Bank ta presentá Walk and Run 2026 Evolving Together. Mei 25, 26, 27 i 28. Kuater dia, kuater ruta, challenge nobo. Registrashon ta habri online dia shete di mei pa seis or di atardi. Partisipashon 25 florin. Bo por buska bo pakete desde ocho di mei na Ibiza Oranjestad. Ban sigui evolve hunto. Aruba Bank Walk and Run 2026. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, skol ku nan a bai, trabou ku nan a hasi i hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia pa sa ken nos ta, di unda nos a bin pa asina sa na unda nos mester bai. Herensia ta duna bo e yabi di pasado i e porta pa futuro. Parlamentario Gino Gulu di e fraccion di Futuro durante un rueda di prensa a papia riba e topico di jaarrekening di pais Aruba di aña 2020. E parlamentario a indica cu mester tin control semper riba e jaarrekening pa asina por tin un bon bista riba e gastonan di pais Aruba den aña corespondiente. Algemeen Rekenkamer ta un departamento independiente di kalke gobièrnu i nan ta duna nan advis riba lokual ku nan haña. I den kaso aki e investigashon ta indiká ku na 2020 no tabatin un base legal pa pagonan hasi den kuadro di ayudo finansiero na siudadanonan ku a pèrdè entrada dor di crisis di covid esta fase. Covid 19 nos sa cu ta tin pandemia, pero de caso aki el a wordo paga no legal. Anto mi ta kere cu den crisis semper bo tin cu actua y bo tin cu zorg pa hendenan haya fondo, de caso aki pa placa pa come, pasobra esey ta prome cu hopi hende a perde nan trabou, hotel a dal cera. Ku gobièrnu a haña un fiansa di 916 mion florin di Hulanda pa asina ki duna e pueblo di Aruba e plaka ku e mester. Pero na 2020 a otorgá 42.8 mion na fase Algemene Rekenkamer ta klasifiká e pagonan aki komo ilegítimo. E kuadro legal Aki ta Ordenansa Nashonal Temporal Fase a formalisá den dos aña. Dus den kaso aki nos a paga 2020. Pero na na juli 2022 e lei a bin parlamento. Dus el a tarda. Esaki nan ta cosnan cu mi ta kere cu futuro di nos pais no mag pasa mas. Y p'esey mi ta kere cu mester para keto na e rapport aki, mester analisa bon y mester zorg pa e futuro di nos pais nos tin nos jaarrekening na tempo. Y mi mester bisa cu nos ta na 2026 y nos ta papia di un rapport di 2020, dus cu ta 6 aña laat. Y mi ta kere esey ta algo tambe cu mi ta kere cu como parlamentario responsabel pa e pais aki y pa zorg pa tin control riba gobierno y cosnan cu no mag pasa mas. Parlamentario Goeloe a indica cu no a mira parlamentario di oposicion haci pregunta riba jaarrekening entrega y segun su persona esaki ta uno importante. Algemene Rekenkamer ta un departamento independiente di cualkier gobierno y nan ta duna nan advies riba locual cu nan haya. Y den caso aki investigacion ta indica cu na 2020 no tabatin un base legal pa pago nan haci den cuadro di ayudo financiero na ciudadanonan cu a perde entrada door di crisis di COVID esta fase. COVID-19 nos sa cu tin pandemia, pero den caso aki el a wordo paga no legal. Anto, mi ta kere cu den crisis semper bo tin cu actua y bo tin cu zorg pa hendenan haya fondo, den caso cu pa placa pa come, pasobra esey ta prome cu hopi hende a perde nan trabou, hotel a dal sera, cu gobierno a haya un fiansa di 916 miyon florin di Hulanda pa asina cu duna e pueblo di Aruba e placa cu e mester. Pero na 2020 a otorga 42,8 miyon na fase Algemene Kamer ta clasifica e pago nan aki como ilegitimo. E cuadro legal aki, da Ordenança Nacional Temporal Fase a formalisa den 2 aña. Dus den caso cu nos a paga 2020, pero na juli 2022 e lei a bin parlamento. Dus el a tarda. Esaki nan ta cosnan cu mi ta kere cu futuro di nos pais no mag pasa mas. Y p'esey mi ta kere cu mester para keto na e rapport aki, mester analisa bon y mester zorg pa e futuro di nos pais nos tin nos jaarrekening na tempo. Y mi mester bisa cu nos ta na 2026 y nos ta papia di un rapport di 2020, dus cu ta 6 aña laat. Y mi ta kere esey ta algo tambe cu mi ta kere cu como parlamentario responsabel pa e pais aki y pa zorg pa tin control riba gobierno y cosnan cu no mag pasa mas. Den un entrevista cu Jacqueline Semeler di Banco di Sanger, el a enfatisa e gran necesidad pa donador nobo den comunidad. Segun su persona, reserva di sanger ta fundamental pa por yuda paciente den situacion di emergencia y tambe pa tratamento medico diario. Durante e entrevista, a splica cu bira donador ta un proceso relativamente facil. Personanan interesa mester cumpli cu algun rekisito, manera tin un bon salud general, tin cierto edad y pasa un evaluacion medico prome cu nan por duna sanger. E ultimo lunanan, ban bisa begin december, nos tin hopi accidente y no ta accidente so, hopi operacion y partonan cu ta haya hopi perdida di sanger. Y nos ta struggle, pa to be honest, nos ta struggle pa haya nos donantenan akinan. Vooral e negatieve bloedgroepen, tin ora nos tin cu yama 30, 40 pa haya dos of tres donante pa bin duna sanger. Esey tambe ta geldt pa e O positief nan cu A positief nan cu ta e mas hopi e poblacion na Aruba. Tambe ta mesun cos, nos ta yama 20, 30 pa por ta haya dos, tres. Y di dos, tres nan ey cu nan ta confirma cu ey mi ta bin mainta, bo ta yega mainta y nan cancel of nan no ta show up, kiermen ta importante pa ta un donor y commit bo mes. Mi ta kere mester bira un tiki mas bewust of nos mester haci e poblacion mas concientisa mas pakico ta importante pa ta un donor y un bes bo ta un donor, bo tin cu commit bo mes. Na e grupo a crece, pero ban bisa si nos ta haya 20. I nos e vergrijzing tambe ku si 25 ta kai afó, ken bo ta bole break even. Ke men e ta krese pero nos tin vergrijzing tambe ku hende ta kai afó dor edat òf por bisa dor een of ander reden nan ta bai biba afó, studiantenan yòn ta bai biba afó i ban bisa bo ta bira malu, bo no por sigui duna sangre ke men bo ta korekto. Bo tin hopi faktorenan ku hende ta kai afó pero bo ta haya si ku ta e interes pa Bira dono no ta manera antes, to be honest, pero nos ta haya si y pero manera mi bisa bo trobe loke drenta ta sali, dus. Y con un hende por bira un donador segun bo? Bon, bo pa cuminsa bo mester ta voluntario, bo mester ta bon di salud y bo por subi nos website of bo por bin kinan personalmente bo ta meld bo mes an. Nos ta kuminsá ku e prosedura, nos ta bai bo lifestyle, esei ta belangrijk pa nos, i bo gezondheid, si bo no tin yun malesa òf ku ta algu kontradisí pa bo no bira donor, dus riba nos website nos tin informashonnan ki ora bo no por bira donor. I ora bo ta bin keda nos ta kuminsá ku e proseso, despues di esei bo ta bai pa un keuringsarts, Anto despues di dos luna ku bo wòrdu goedgekeurd na e keuringsarts, nos ta yama bo pa bin duna bo promé donashon di sanger. E televidente keda ku nos pasobra mas aki rato Tanchi Esmee a presentá su di dos buki riba merkado, Max i e Taki Enkantá. Tambe Departamento di Asunto Sosial a entrega plan di maneho na Minister di Asuntonan Sosial. Keda ku nos, nos ta bèk mesora. Want sleek that shines like a diamond? New Garnier Fructis Diamond Sleek with vegan keratin, semi-permanent technology, polishes frizz for instant diamond-like shine. Up to 100 hours of frizz-free sleek that shines like a diamond. New Fructis Diamond Sleek by Garnier. Tur mainta les un tiki, dal un koffie, laf, nada di hasi. Esei ta pasobra bo ta laf, Ivan. Wow, masha danki. Afortunadamente Telaruba a crea nos mainta pa hendenan laf manera bo. Ah, bo ke men esun di entre nuebe ora y diesnor di mainta, esey bo ke men? Corectamente, y si ba lanta laf bo por wak riba YouTube tambe. Anto awor mi maintanan no ta laf mas. Depende, si ainda bo ta laf, bo tin un problema, bo tin cu yama 911. Nos mainta. Entretene, educa y informa. Maybelline New York. New Lash Sensational Body Mascara. Sensational full body lashes with buildable volume and lift and breakthrough body curve brush. See? New Lash Sensational Body Mascara. Maybe it's Maybelline. Durante un entrevista cu vocero di Departamento di Asunto Social, das, Sra. Merceline Pasquel ta indica cu den e luna di maart a entrega na Minister di Asuntonan Social, Sra. Mervin Wyatt Ras, e plan strategico di maneho pa varios aña cu ta duna un bista riba un rumbo fiho ariba e maneho di Departamento di Asunto Social pa henter comunidad. Vocero di das ta elabora mas. Pa locual ta trata ariba 23 di maart 2026 Departamento di Asunto Social a entrega oficialmente na Su Excelencia Minister Mervin Wyatt Ras e meerjaren strategisch beleidsplan. Esaki ta un plan of un documento cu ta duna nos un rumbo fiho pa locual ta trata nos maneho pa e proximo aña nos dilanti y mester menciona cu e plan cu nos ta entrega lo ta un plan pa henter e comunidad. Mi por bisa ku e Departamento di Asunto Soshal ta forma parti di e trayekto iso, kual ta eigenlijk un Organisashon standarisashon standarisashon internashonal, unda ku ta duna oportunidat na un organisashon pa evaluá su maneho, pero tambe su servisio pa henter e komunidat. Aktualmente Departamento di Asuntu Sosial ta hasiendo diferente kambionan. Bo por mira un branding nobo, bo por mira un lokalidat renobá, pero esaki tambe ta eksigí di nos pa komprondé tambe kiko nos klientenan ta mira basá riba nos servisionan. Nos tin aktualmente pa e mesun trayekto aki un enkuesta pa asina nos por sigui evaluá kiko ta bon bou di nos klientenan pero kiko nan ta premirá òf nan ta sinti ku mester mehorá i esaki nos lo keda traha riba dje. Mi por bisa manera mi menshoná anteriormente dor di e trayekto iso nos ta keda trahando duro pa trese e kambionan aki i pa trese asesibilidat na e klientenan. Aktualmente ya kaba nos tin servisionan ku tin asistensia via WhatsApp, bo tin un direktamente, enton ta hasiendo mas fásil pa e komunidat por konektá ku nos, pero no solamente esaki, nos ta bezig ku e renobashon di wèpsait pa duna e informashon korekto na e komunidat di Aruba i nan kaba Aktualmente pa hasi petishon pa sosten finansiero, bijstand, bo mester hasié ori online. Dus nos ta probando di keda inová, informá tambe e komunidat i ta mas konektá kuné. Outor Esmeralda Tromp Jacobs, mihor konosí komo Tanchi Esmee, a presentá su buki di mas nobo riba merkado bou dje nòmber Max i e Taki Enkantá. Den presencia di alumnonan di Scol Basico Washington y invitadonan a lansa e buki dedica na su nieto Max, cu sigur ta refleha den e buki aki pa e motibo cu Max gusta imagina y soña den naturalesa usando magia y fantasia. E storia ta drai rond di un taki di mata cu ta bai haci magia den mondi. E idea tras di e buki aki ta ku mi tin un nieto di shete aña, anto e ta hopi parti hopi biaha ku mi, anto nos ta wak tur su konan ke ta hasi, su fantasianan ke tin, su kreatividat ke tin, gusta naturalesa masha hopi mes, anto djeinan a bin e idea. Pa hasi algo mágiko pa lokual ku ta e buki. So semper bukinan ta bira magia, no? Ora ku bo tin bo ta traha ku mucha e mester bira un magia pa nan. Anto esei a trese mi na e idea ku tin den dje hopi konan masha leuk mes pa e muchanan por eksperimentá den e buki. Taki enkantá esaki awor skirbí. Na den luna di aña binti 25 mi tin varios skirbí si, pero dor ku mi a wòrdu invitá pa e Boekenweek, anto mi di esaki ta pas pa lokual ku ta e Boekenweek, pero e no a logra, pero nos a logr'é si, pero e diferensia no ta, e tin diferensianan hopi bunita ki den tin magia. Den e promé tambe tin e parti naturalesa ku mi ta enkantá masha hopi mes, pasobra ku Ora bo hinka muchanan den naturalesa, nan nan por eksperimenta asina tanto kos. Buchi penchi malo ta ta un mucha ku ta ta kana ku rabia. En kambio no, en kambio Max ta ta kana ku e fantasia. E fantasia den su kabes ku ora ku el a enkontra un taki, el a hasi fantasia pa lokual ku ora ku el a wak e sekura ku tin den e e mondi ku e ta stima. Anto un mata tambe hopi stima ku e ta gusta, anto. E taki aki ta bai hasi un magia den e mondi. Bo ta skucha parha, prikichi, bo ta wak solo, biento, yen di kos pa hasi bo bira saludabel. Nan ta mi na kas bisa, Mami, tin un kunuke banda nan, ba wak e kododonan, ba wak kiko nos por wak. Naturalmente hopi hopi importante, p'esei mi kier felicita y gradici Tanchi Esmee, e buki Max y e taki Encanta. Ta un otro buki yen di aventura y di storianan na Papiamento pa nos muchanan. Y manera mi a bisa Tanchi Esmee, si bo logra inspira un mucha den su curason cu e storianan aki, cu e aventuranan aki, bo ta yuda haci e mundo aki un miho luga. Creatividad e biaha aki ta concentra rond di locual cu ta su nieto, e aventuranan biba hunto cu su nieto Max. I mas ku klaro ta konta un storia den fauna, den naturalesa i e ta na papiamentu, kaminda ku nan por siña un tiki mas di kiko nos por topa ora nos kana den kunuku, den mondi i esei danki na e kreatividat di Tanchismei pa un biaha mas produsí un buki pa e kolekshon na papiamentu. Di nos yunan. tin amor pa literatura i bo ke laga atras bo legado pa lokual ku ta e simia ku bo por planta serka un mucha pa lokual ku ta e lesamentu di buki, sigur ku Dios su poder lo mi por produsí mas. Si nan ta keda pendiente, nos ta bai wak ku esei ta bai. E jackpot di Mini Mega y Mega Plus ta sigui aumenta, pasobra mañan djabièrnè diesshete di aprel ta bo chèns pa gana 875 mil florin ku Mini Mega y ku dos florin mas bo por gana e jackpot di 500 mil florin èkstra ku ta pone e jackpot bira un miyon 375 mil florin ku Mega Plus. Abo por ta e próksimo miyonario ku Mini Mega y Mega Plus djabièrnè awor. Y pa djasabra awor diesocho di aprel Lotto ta informa bo ku Lotto sinku ta na e suma di 180 mil florin. Ku solamente kuat florin, bo liña ta na awa i tin oportunidat pa gana e suma di 180 mil florin. Pues kore mañan mes kumpra bo Mini Mega òf Mega Plus komo tambe Lotto sinku na bo rebendedó faborito i òf Lotto Online komo tambe awor por usa Pay.aw pa bo gana semper ku Lotto, e loteria di Aruba. Y aki un rato den internacional tempo extremo di varios parti di Merca ta sperando mas actividad di tornado. Tur esaki na y mas na caminda keda cu nos. Friskies World! Yes, let's explore it! Wow, it's made with real salmon! Look what I found! Party mix cat snacks. There's the delicious taste of the tuna we love! Mmm, definitely coming back tomorrow. Friskies, always more to explore. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Wait, wait, wait. Did you see that shine on my hair? With Elvive Glycolic Plus Gloss by L'Oreal Paris with glycolic acid for instant high shine hair. When my hair shines, I shine. Elvive Glycolic Plus Gloss by L'Oreal Paris. They're worth it. Cada tarde la información que realmente te importa tiene un lugar en tu pantalla. En primera plana te contamos las noticias que impactan nuestra comunidad, Aruba y el mundo. Historias reales, voces locales y la verdad contada con compromiso. Acompáñanos de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde y en sus repeticiones. Porque estar bien informado es el primer paso para crecer juntos. Y den nos segmento internacional, e clima extremadamente severo ta azota algun parti di Merca, entre nan varios actividad di tornado desde Dallas te cu Chicago. E autoridadnan na Nebraska ta investigando un incidente pafó di Walmart cu a caba cu e morto di e sospechoso. Segun autoridadnan, un muher di 31 aña di edad a secuestra un mucha di tres aña y a menas'é cu un cuchú. E sospechoso no a tende y a corta e mucha na su cara. Polis a tira mata e señora di 31 aña. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. Golf ball sized hail raining down in Ohio on Wednesday. Ohio, one of multiple states dealing with destructive hail over the past few days as thunderstorms and other violent weather tear across the central U.S. Since Monday night, there have been more than two dozen reports of tornadoes in various parts of the U.S. heartland, including one that ripped through Clinton, Missouri Wednesday evening. This one specifically came down and went way up. Uh, we had several uh, right in the middle of town that were starting to come down, and we were blessed that they went back up. We're very fortunate that there's no uh, injuries or uh, fatalities. There is, however, significant damage, and roughly 2,000 residents were left without power. The extreme weather in the central U.S. has also included flooding. In a surprising sight, sturgeon were seen swimming in floodwaters in a village in Wisconsin west of Green Bay. The flooding there got so bad that residents were told to evacuate by Wednesday afternoon, with the situation expected to worsen. It's, I've never seen it like that. I've seen us flood, but nothing like this. High water also an issue in Michigan, with a flood watch and flash flood watch put into effect for parts of west central Michigan over concerns about the potential failure of a dam on the White River. According to the National Weather Service, local officials said the river was rising rapidly and might overtop the dam. For Becky Bissell, it all happened so fast. I, I definitely didn't foresee anybody dying. While driving away from the Walmart parking lot, Becky caught something from the corner of her eye. Well, the, the mother was visibly crying. Like she was very, very shaken up and upset. Um, the little boy was calm, but he looked like he was scared. The woman quickly approached Becky, pleading her to call the cops. That's when she realized something was seriously wrong. The other person um, was holding a knife, a very large, looked like a kitchen chef knife. While Becky was attempting to de escalate the situation, her own one year old child was still in the car. Uh, just very shocked and scared. I didn't know what was going to happen, if that little boy was going to be okay. Um, at that point, it was just kind of fight or flight, and I just knew I needed to not be there anymore. Meanwhile, on the inside, workers were shuffled to the back of the store. Anybody that witnessed anything would have to speak to an investigator. So what's your experience been like working there? It's been good. I've never had anything like this, other than, you know, people stealing on a daily, you know, but other than I've never heard anybody hurting or kidnapping a child. E televidente esaki ta tur pa e Telenoticia awenochi. Sigui den sintonia di Telearuba pa e mihor programacion. Y tambe nos kier a corda tur nos televidentenan cu tur nos contenidonan ta riba nos plataformanan social manera Facebook, Instagram y tambe YouTube. Tambe por bishita nos website telearuba.aw pa mira nos ultimo noticianan y programanan on demand. Pa sugerencianan por manda un mensahe of usa e WhatsApp riba nos website. Pasa un feliz nochi. Te un otro ocasion. Saludo, bon bini na otro edicion interesante di Den bo den mi mente. Si. Awe nos ta bai papia over di e personalidad humano. Ok, awe nos ta bai papia over di e cinco rasgonan di personalidad di nos como ser humano. Ora nos ta hasi estudio riba personalidad di hende, ta hasi uso di cinco rasgo pa determina bou cual personalidad e hende ta cay. Ora ta papia di e rasgonan aki, nos ta referi na, na ingles nan ta yam'é e big five, cu otro palabra e cinco grandinan. Awor kico ta e rasgonan di personalidad aki, dus e cinco grandinan? Laga mi bisa prome si cu bo personalidad ta úniko pa bo. I e ta un parti importante di ken abo ta. E ta inkluí bo preferensianan, bo maneranan i komportashon. Huntu, esakinan por hunga un ròl den bo amistatnan, bo relashonnan, bo karera i bo hòbinan. Tin tèstnan inkontabel, sí,